Раҫҫейри энергетика эрни ҫак ятпа Мускавра иртекен тӗнче форумне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Шӑпах энергетика экономикӑн чи кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ отраслӗсенчен пӗри шутланать, палӑртрӗ Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин. Ҫӗршывӑн, регионӑн ҫирӗп аталанӑвӗ тата унта пурӑнакан ҫынсен ырлӑхӗ ытларах чухне унӑн тухӑҫлӑ шанчӑклӑхӗнчен килет. Форум программи пуян та кӑсӑклӑ. Унта асӑннӑ тытӑмӑн чи пӗлтерӗшлӗ ыйтӑвӗсене сӳтсе явӗҫ. Форум вӑхӑтӗнче йӗркеленӗ куравра Чӑваш Енрен Шупашкарти Ильенко ячӗллӗ «Элара» ӑслӑлӑх-производство комплексӗ электричество станцийӗсем валли хатӗрленӗ ҫӗнӗ проекчӗпе паллаштарчӗ. Шыв ресурсӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене Шупашкарта сӳтсе яваҫҫӗ. Ку тӗллевпе Атӑл юхан шывӗн таврашне кӗрекен тӑрӑхсен ятарлӑ канашне йӗркеленӗ. Чӑн малтанах пуҫтарӑннисем таса мар шывсем тӑпрана варалани ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ. Ку тӗллевпе ӗҫлекен программӑна ултӑ регионта ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле ӑна пурнӑҫа кӗртме 64 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл шутран 46 миллиарчӗ – федераци бюджетӗнчен. Атӑл, Сӑр, Кӗҫӗн Ҫавал юхан шывӗсем Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисенче, Вӑрнар тата Йӗпреҫ салисенче пурӑнакансене таса шывпа тивӗҫтереҫҫӗ. Экологи хӑрушсӑрлӑхӗ тӗп ыйтусенчен пӗри пулса тӑрать. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен ҫитес ҫулсенче Атӑл шывӗ хальхинчен самай тасарах пулмалла. Ҫӗршыв Президенчӗ хушнипе ҫак тӗллевпе Раҫҫей ҫут ҫанталӑк министерстви пысӑк проект пурнӑҫа кӗртесшӗн. Шыв тасатакан вырӑнсене ҫӗнетмелле, ейӳ ыйтӑвне татса памалла. Пирӗн республика ку енӗпе лайӑх ӗҫленине палӑртрӗҫ правительство ҫуртӗнче пухӑннисем. Унсӑр пуҫне Чӑваш Ен пухӑнса тӑракан шыва типӗтессипе, лӗкӗне тасатассипе тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине асӑнчӗҫ. Ҫакӑ сиенлӗ хутӑшсене Атӑла лекме памасть. Бассейнӑн канашӗвӗн ларӑвӗнче ытти экологи хӑрушсӑрлӑхӗн проекчӗсем пирки те калаҫрӗҫ. Эрнекун вара ҫут ҫанталӑка сыхлас ыйтусене Шупашкарта малалла сӳтсе явӗҫ. Чӑваш Ене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем килсе ҫитмелле. Республика кӑларӑмӗ Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Шупашкар районӗнчи Питтукассинчи каяш тӑкмалли вырӑнта трактор-машин сасси пӗрре те чарӑнмасть. Кашни кун пысӑк транспорт пӗр чарӑнми хутлать. Малтанхиллех тӗп хулари, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Шупашкар районӗнчи ӑпӑр-тапӑра турттармаҫҫӗ халь кунта. Пӗрмай шӑршӑ тӑнӑ, пӗрре мар ҫуннӑ, ҫут ҫанталӑка хӑрушлӑх кӑларса тӑратнӑ лаптӑкра паян тирпей-илем ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. В рамках приоритетного проекта «Чистая страна» Таса ҫӗршыв приоритетлӑ программӑпа килӗшӳллӗн 2017 ҫулта кунта ҫӗрӗҫ экологи тӗлӗшӗнчен лайӑхлатас ӗҫсем пуҫланчӗҫ. Унта валли 330 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫур ӗмӗр ытла каялла ӗҫлеме пуҫланӑ свалкӑна ҫак таранччен 4 миллион кублометр каяш кӳрсе килнӗ. 80-мӗш ҫулсем варринче кунта ӑпӑр-тапӑр турттармалла мар тесе йышӑнаҫҫӗ. Апла пулин те каяш купи чакма мар, ӳссе те ӳссе пынӑ. Санитари тӗлӗшӗнчен те килӗшсе тӑман. Таса ҫӗршыв проект ҫак ҫитменлӗхе тӗпрен пӗтерме май парать. Автодор пӗрлешӳ ӗҫченӗсем кунта паян ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. 30 гектар таран сарӑлса выртакан вырӑнта малтан каяша пӗр ҫӗрелле пухаҫҫӗ, ӑна таптаса пусарттараҫҫӗ. 20 сантиметр хулӑнӑш вак чул сарса пӗтерсен каяша нӳрӗ ан лектӗр тесе геомембрана витеҫҫӗ. Ҫиеле тата 5 сантиметр таран тӑм хураҫҫӗ. Ҫапла хӑйне майлӑ саркофаг пулса тӑрать. Паллах, шыв юххисене те шута илнӗ. Паян кунта 15 сантиметр хулӑнӑш ҫӗр хурассипе тимлеҫҫӗ. Йӑлтах тикӗслесе пӗтерсе нумай ҫул ӳсекен курӑк акмалли ҫеҫ юлать. Ҫак ӗҫсене раштав уйӑхӗччен вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Илпешри ӑпӑр-тапӑр тӑкмалли вырӑнта та ҫак йӗркепех тасатаҫҫӗ. Черетре вара Елчӗкри, Элӗкри, Канашри свалкӑсем тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Валерий Резюков. Вӑрӑмҫутра пурӑнакансем ирех ҫӑкӑр пӗҫерсе кӑларнӑ сӑра вӗретнӗ. Хаклӑ хӑнасене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ кунта. Тахҫанхи ӗмӗт пурнӑҫа кӗрет. Фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлать. Ҫакӑн пек хӑтлӑ та илемлӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑласса ҫак таврари 5 ял халӑхӗ хӑҫантан кӗтрӗмӗр. Кӗтрӗмӗр, кӗтрӗмӗр, кӗтсе илтӗмӗрех. А малтанхи фельдшер пункчӗ мӗн каламалла? Вун ларать вӑл. Тӗсӗ-пуҫӗ те ҫуккӑ, унта ни шывӗ юхса кӗмест, ни шывӗ юхса тухмасть, ӑшши те унта пулман. Йывӑр пулнӑ унта ӗҫлеме, халь ӗнтӗ пӗтӗм условисем пур. Сыватмӑшран 4 ҫухрӑм таврашӗнче вырнаҫнӑ ялсенчен ҫӳрӗҫ кунта. Вӗрмер, Тушмашар, Елӳ, Ҫуткасси, Вӑрӑмҫут ялӗсенчи 400 ҫынна ку тӑрӑхри тухтӑрах Татьяна Охотина пӑхса тӑрать. Ҫамрӑк кунта «Ял тухтӑрӗ» программӑпа килнӗ. Савӑнӑҫӗ ҫакӑнпа ҫеҫ вӗҫленмерӗ-ха. Пухӑннисене Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов тепӗр ҫӗнӗлӗх пирки те пӗлтерчӗ. Тепӗр ҫултанпа эпир пӗтӗм фельдшерско акушерский пунктсене оптиковолокнопа интернет илсе килсе, чтобы эсир, например, сирӗн консультаци тумалла, Цивильска каймалла мар, кунта видеообращенипе мӗн туса спокойно даже Шупашкарти специалистсемпе и Раҫҫей центрӗсен специалистсемпе консультировать тума пултаратӑр. Ҫавӑнпа та хӑть те ӑҫта вырнаҫнӑ пулсан та пирӗн халӑх валли ҫителӗклӗ медицина учреждени уҫмалла. Ҫырмапуҫ ял тӑрӑхне кӗрекен Шуртавӑшра, Ӳречкассинче пурӑнакансемшӗн Энӗшкасси Кушкӑра модульлӗ сыватмӑш уҫрӗҫ. Шучӗпе вӑл Ҫӗрпӳ районӗнче 12-мӗш ФАП пулчӗ. Ӑшӑ шывӗ пур. Халь сирӗн нихҫан та пулман-ха кунта шыв ӑшши. Тӗлӗкрен. Кунти 500 ытла ҫын та ҫитес ҫултан Ҫӗрпӗве е Шупашкара ҫӳремӗ. Интернетпа кирлӗ пек ҫыхӑнтарсан ял ҫыннисем экран урлӑ калаҫса хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене уҫӑмлатма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров. Республикӑра ҫулсерен вӑл е ку енӗпе чи лайӑххисене палӑртаҫҫӗ. Хальхинче патшалӑх влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакан хастарсене хакларӗҫ. Йӗркелӳ комитетӗнче тӑракансем лайӑххисене палӑртас тӗллевпе тупӑшӑва хутшӑнакансене ала витӗр кӑларчӗҫ. Хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарнӑ вӑхӑтра ыйтусем пачӗҫ, тӗллев пирки калаҫрӗҫ. Чи лайӑххисен йышне кӗрекенсем тӗплӗ хатӗрленнӗ. Республикӑри финанс министерствинче укҫа-тенкӗ управне сӑнаса тӑракан управлени ертӳҫи Игорь Смирнов пухӑннисене суд залне илсе ҫитерчӗ. Вӑл айӑпланакан ролӗнче пулса тӳре умӗнче хысна кӑтартӑвӗсене халӑх курмалла тӑвассипе Раҫҫейре 42-мӗш вырӑнта пулнине, икӗ ҫулта ҫак кӑтартӑва лайӑхлатса 7-мӗш вырӑна ҫитернине каласа кӑтартрӗ. 1200-тен ӑмӑртӑва хутшӑннӑ 14 служащи ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме май паракан проектсем хатӗрленӗ. Вӗсенчен чи лайӑххине вара ҫывӑх вӑхӑтра палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Чӑваш Енри Следстви комитечӗн органӗсем пухнӑ материалсене тишкерсе суд Хусанта тата Пӑва хулинче пурӑнакан виҫӗ арҫын тӗлӗшпе приговор палӑртнӑ. Вӗсене астармӑш вӑййисем йӗркеленӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Айӑпланакансене штраф тӳлеме йышӑннӑ. Патӑрьел районӗнчи следстви органӗ ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫак арҫынсем 2016, 2018 ҫулсенче Патӑрьелте икӗ вырӑнта виҫӗ хутчен вӑйӑ салонӗ уҫнӑ. Ҫак тапхӑр хушшинче 2 миллион тенкӗ ытла тупӑш туса илнӗ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ чухне следовательсем Тутар Республикинче, Киров тата Ульяновск облаҫӗсенче те нумай тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ. Ҫулсерен пӗтӗм тӗнчипе юпа уйӑхӗн 4-мӗшӗнче чӗр чунсене хӳтӗлемелли куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку ырӑ йӑла 1931 ҫулта Италире вӑй илнӗ. Ҫак кун чӗр чунсемпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене хускатаҫҫӗ, ҫавра сӗтелсемпе тӗл пулусем ирттереҫҫӗ. Шупашкарти хуҫасӑр йытӑ-кушак валли хатӗрленӗ вӑхӑтлӑх усравра паян 250 ытла йытӑ тата темиҫе кушак хӳтлӗх тупнӑ. Кунти ӗҫ-пуҫа еплерех йӗркеленипе паян Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паллашрӗ. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа 300-е яхӑн анчӑка хуҫа тупса пама май килнӗ кунта. Йытӑпа кушаксене апат ҫитернисӗр пуҫне вакцинаци тата стерилизаци тумалла. Чӗрчун сывӑ пулсан вӗсене кил тупса пама ҫӑмӑлтарах. Анчах та ку ӗҫ самай тӑкаклӑ пулса тухать. Хула администрацийӗнчен тата уйрӑм ҫынсем уйӑрнӑ нухрат ҫителӗксӗр. Вольерсене те ҫӗнетсе тӑмалла. Часах хӗлле ҫывхарать, ҫавӑнпа та пӳлӗмсене ӑшӑ тытакан тумалла. Телее, чӗрчунсене юратакансем, волонтерсем ҫук мар. Шӑпах вӗсем кунта килсе ҫӑмламас туссене май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ, ыттисене те ку ӗҫе хутшӑнма чӗнсе калаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Борис Андреев. Ҫак ачасем пекех 4 ҫулта пӗрре иртекен тӗнчери пысӑк ӑмӑртӑва ҫакланма нумай спортсмен ӗмӗтленет. Олимп тӑвне парӑнтарма Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпаран тухнӑ Владимир Андреев та 3 хут хӑтланса пӑхнӑ. 1992 ҫулта Барселонӑран илсе килнӗ 13-мӗш вырӑнпа ҫырлахайман чӑваш каччи Сидней хулинчен пӑхӑр шӑратса килнӗ килнех вара. Шала кӗрсе лартӑмӑр, атьсемпе рассказовсем те мордваран ӗнтӗ, миҫемӗш пулнӑ, тӑваттӑмӗш теп ӗнтӗ Халь Володя тет, кӑшкӑрать унта московский корреспондентсем ханчӗ пирӗн. Мӗнле тет, сан пек тет. Эс тет, наверное, тет, мексиканцы тет, снимать турӗҫ, наверное, тет. Халь эс тет, виҫҫӗмӗш тет. Все пӑхса тет, точно тет, эсӗ халь тет, виҫҫӗмӗш тет, Владимир тет. Владимир Андреевран малта пынӑ Мексика спортсменне техника пӑснишӗн медальсӗр хӑварнине 2000-мӗш ҫулта мӗнпур тӗнчепе чӑваш та пӗлнӗ паллах. Йӗркесем паян та улшӑнман. Чӗркуҫҫине тӳрлетсе ҫитермесӗр пусакансене, ура тупанне ытла ҫӳле хӑпартса яракансене тӳресем медаль патне утма паман, памаҫҫӗ те. Пӗлмен ҫыншӑн кӑвакал утти, пӗлекенсемшӗн вара музыкӑри опера пекех. Пысӑк ӑсталӑха палӑртакан спорт тӗсӗ Чӑваш Енре 90-мӗш ҫулсенче вӑйлӑ аталанса каять. Елена Николаева, унтан Олимпиада Иванова, хыҫҫӑнах Владимир Андреев ҫитӗнӗвӗсем чӑвашсем пирки тӗнчене калаҫтараҫҫӗ. Ку Олимп чемпионӗсене эпӗ Олимп чемпионӗсем пирки малтан пӗлнӗ, вӗсем пирки вӗсем пек пулмашкӑн ӗмӗтленнӗ. Паян вӗсене курса ӗнтӗ питӗ савӑнатӑп. Вӗсем пек пуласшӑн, вӗсем пек ӑнӑҫусем ҫитесшӗн. Спорт ҫӑлтӑрӗсен ҫутипе ҫухрӑмсене тӗрӗс-тӗкел утса парӑнтарас тӗллевлӗ ҫамрӑксем пур-ха. Владимир Андреев ячӗпе ҫулленех ирттерекен тупӑшура вӗсен шучӗ кӑҫал ӑмӑртӑва Шупашкарта йӗркеленипе ахӑр ҫӗртен те каҫрӗ. Нумай мар. Анчах юлашки ҫулсенче хавшама пуҫланӑ спорт тӗсне йӑл илме ӑнтӑлакан ҫамрӑк тренерсем ҫанӑ тавӑрни куҫ кӗрет. Уксахлакан шанчӑк паян-ыран сипленессӗн туйӑнать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти Максим Горький урамӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир ярмӑркки уҫӑлчӗ. Текех ҫӗнӗ тумтир ӑҫта туянас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Тавар ассортименчӗ пуян, тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 70-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлине шыраса тупӗ. Халь пӑхса ҫаврӑнсан илмелле-ха. Халь илнӗ. Да. Ыран ӗнер сестра илнӗ те ман. Питӗ килӗшрӗ. Халь чупса килтӗм Ҫӗнӗ Шупашкарта. Хакӗсем питӗ этот, это. Кивелнӗ ҫеҫ. Да. Рынокра пирӗн вообще хаклӑрах ведь. Кунта нормальный. Нормальный ценасем те пирӗн. Пире ӗнтӗ кунта мӗн кирлӗ? Хакӗ пире пенсионерсене хаклах мар, ытти ҫӗрте хаклӑрах. Кунта юнашар пурӑнап, таҫта каймалла мар. Хакӗ килӗшет пире, материалӗ те лайӑх. Мамӑкран та тӗве ҫумӗнчен ҫӗленӗ тумтир те нумай кунта. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Васкӑр тумтир ярмӑркки юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли меллӗ те килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.